Kole pē muʻa ke u hūfanga ʻi he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki kae ʻatā muʻa mo e motuʻa ni ke fakahoko atu ʻetau polokalama makehe ko ia ʻo e efiafi ni. ʻA ia ko e polokalama foki ko eni ko e Pō Hiva ʻAso Pē Sio ʻo Malia. ʻA ia ʻoku fakahoko atu pē eni he palokia Nukuʻalofa ki he taʻu 2024. ʻA ia ko e Pō Hiva ʻAso Pē Sio ʻo Malia, palokia ʻo Nukuʻalofa ki he taʻu 2024. ʻA ia ko e feituʻu ʻoku fakahoko atu mei ai ʻa e polokalama ko eni, ko e falelotu ʻo Sangato ʻAtonio Pātua ʻi Pasilika. ʻAho ni foki ʻaho Sāpate, 28 ʻo ʻAokosi, 2024. ʻA ia fakatatau ki he polokalama ko eni ʻoku ou maʻu, ʻe kamata pē ia ʻi he 6 nai pe ofi ki ai. Kae tuku muʻa ke u lave ki he hokohoko ko ia ʻo e polokalama. ʻEtau MC foki ʻaho ni ko ʻOfeina Burke, Kevini Fauʻese. Ko kinaua te na fai fatongia mai ʻi he MC. Kae kehe, kuo ʻomai foki ʻetau fakalāngilangi ʻaho ni. Fakamālō atu. Kole atu ki he faihiva Sopu Latu, ke kātaki ʻo meʻa mai ʻo tataki ange ʻetau hiva kamata ʻo e Pō Hiva ʻAso Pē Sio ʻo e efiafi ko eni. Mālō. Ke tau lotu. Huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Hāʻele mai Laumālie Māʻoniʻoni pea ke ʻafio ʻi he loto mo e fakakaukau ho kakai. ʻAho ni ʻoku mau hiki e fakalāngilangi, ʻaho ko ia ʻo e hiki hake ʻo Malia. Pea mau kole ai pē ʻa e ʻAfiona, ko e fakafetaʻi māʻolunga taha ia ʻoku fai ʻe kimautolu. Fakahāhā ia homau leʻo ʻa e tala ho kolōlia ʻi māmani. Tamai, ʻafio ʻofa mai, fakalāngilangi ʻo e ʻaho ko eni, teuteu ʻa e koloa ke foaki maʻa e kau hiva ʻEiki ʻo e pō hiva fakalaumālie ʻo e efiafi ko eni. Fakafetaʻi Tamai, lava mai e kau hiva e sino mo e taʻataʻa. Pea pehē ki he ngaahi komunio ʻo e palokia Nukuʻalofa, ke fakahoko ʻa e mau pō hiva ʻi he loto fiefia, loto māfana mo e vēkeveke. Tuku mai ke tupulaki ai pē homau ngaahi talēniti, kinautolu naʻe fai ʻa e teuteu ʻo e ngaahi hiva ko eni. Tataki ʻa ʻa kimautolu he pō ko eni ʻi he laumālie ʻo e fiefia mo e māfana. Kole eni hūfanga ʻia Kalisito ko hotau ʻEiki. Huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e lotu eni fakahoko atu ʻe Father Eugenio Waterhouse, ka tau hoko atu ki he lea fakafeʻiloaki, fakahoko atu ʻe he pule hiva lahi ʻo Bosco Lefai. Fakatulou atu he kau hao atu muʻa. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki hono fale tapu. Fakatapu ki he ʻOluse Koula ʻo Haʻa Levita. Fakatapu atu heni ki he Taʻahine Tāupoʻou, Sister Lupe Vea, ʻi hoʻo, ʻoku hounga ʻaupito kiate kimautolu hoʻo meʻa mai he efiafi ni. ʻIa ʻoku fakamālō atu hoʻo meʻa mai he efiafi ni. Fakatapu mavahe heni ki he kau hiva ʻa e Komunio ʻo e Sino mo Taʻataʻa, tamaiki mei Hala Tukutonga, kae ʻofa lahi kiate kimoutolu. Mou fakaʻofoʻofa ʻaupito hoʻomou meʻa mai he efiafi ni. Fakatapu mavahe heni ki he kau hiva, mo e kau faihiva, kau pule hiva, ʻo e Palokia Sangato ʻAtonio Pātua. Sister Lupe, ʻoku ʻi ai e māfana moʻoni mei he motuʻa ni mo e kau kōmiti hiva, mo e kau hiva, ke talitali loto fiefia koe he pō ni. Pea ʻoku hounga ʻaupito kiate kimautolu hoʻo angalelei ʻo tali ʻa e fakaafe ʻoku fai. Pehē ʻa e fakamālō ki he tauhi palokia. Mālō muʻa e kei ivi lahi ke meʻa mai heni ʻo kau ʻi hono fakalāngilangiʻi ʻetau pō hiva ʻo e pō mahuʻinga ko eni, ko hono fakamanatu ʻa e hāʻele hake Taʻahine ko Malia ki hēvani, ko e faʻē ia ʻa e Siasi, faʻē ia ʻa māmani kātoa ia. ʻOku ʻi ai e talitali loto hounga moʻoni koe, mo e kau hiva ʻa e Sino mo Taʻataʻa, ʻi he efiafi ni, pea ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi kiate kimoutolu hono kātoa. Fakatauange ke tau maʻu ha pō hiva lelei, mo fiefia, mo loto lelei. Ko e ngāue hiva, fiemaʻu maʻu pē ke tau loto lelei. Ko ia ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi kiate kimoutolu, leveleva e malanga, kau tatau atu, ʻofa atu. Lea talitali ia, pea mo Bosco Lefai ka ko e pule hiva lahi. Ke tau kamata atu eni ki he takai ʻuluaki, ʻa ia ko e hiva Misa. Mālō lahi atu ki he lea talitali. Naʻe fakahoko ia he pule hiva lahi, Palokia Nukuʻalofa, Bosco Lefai. Kole ke tau hoko atu ai pē ki he kamata ʻo ʻetau pō hiva, fakavikiviki ki he Malia ʻAsopesio, ʻi he efiafi ni, ʻetau kamata ʻaki ʻetau takai ʻuluaki. Te u kole heni ki he kau hiva ko eni fakatahataha ʻa Kolofoʻou, pea mo Longolongo. Ke nau kamata mai ʻetau takai ʻuluaki, te nau hivaʻi, fakatahatahaʻi ʻa e faʻu ʻa Sēsō Felekakala ko e ʻEiki ē, ʻaloʻofa mai. Pe ko e Kyrie. ʻE tataki atu ʻa e hiva fakatahataha ko eni, hono tataki e hiva ʻe fakahoko atu ia he faihiva ko eni ʻa Longolongo, ko Henry Burke. Mālō ʻaupito. Hiva ko eni tokoni pē ʻe he Meʻaifi Palasa. Amen. Hiva fakatahataha Kolofoʻou pea mo Longolongo. Ki he komunio Sangato Visio Paulo, pea mo Sangato ʻAtonio Pātua, ʻi heʻenau fakahoko mai ʻenau hiva ʻEiki ē ʻi he takai ʻuluaki. Te tau hoko atu leva ki he kau hiva fika ua, ko e hiva fakatahataha ia ʻa Fasi-moe-Afi, pea mo Mataika, pea mo Pahu. Te nau hivaʻi ai fakakātoa atu ʻa e Kolōlia, ko e faʻu ai pē ia ʻa Sēsō Felekakala. Mālō. Thank you. foki meʻa mai ko e hiva mālie ko ia ʻa Fasi Mataika Pafu. Ka ko e faʻu ko ia ʻa Sē Sofele Kakala ko e Kolōlia. Hiva fakatātā ko eni ʻa Fasi Moeafi, Mataika pea mo Pahu, ʻi he lava lelei hono fakahoko mai ʻo e Kolōlia. ʻOatu e fakamālō heni ki he faihiva, Kelelia Palahame kae pehē foki ʻa Sione Iketau, ngāue lahi, mālō. Te tau hoko atu leva ki he hiva hoko, ʻe tuku e faingamālie ko eni ki heʻetau kau hiva fakaafe ʻo e efiafi ni, ʻe Kominio Sino mo e Taʻataʻa. ʻOku ou laveʻi foki ʻoku meʻa hena mo Seniolo, pea ko e fiefia lahi ʻi he kōmiti kae ʻumaʻā ʻa e toenga e kau hiva Palokia Nukuʻalofa, ʻi hoʻo kau fakataha mo kimautolu he efiafi ni. Fakamālō atu ki he kau hiva ko eni ʻa e Sino mo e Taʻataʻa, kole atu ko homou taimi eni. Mālō. Hiva mālie ia Sopu Halaleva pea Halavave pea mo Puke. Meʻa kātaki e hiva, e vāhenga Kolomotuʻa. Fakamālō atu ki he kau hiva, mālō e ngāue lahi, mālō e tali fatongia. Tau hoko atu ai pē ki he hiva fakaʻosi ʻo ʻetau takai ʻuluaki efiafi ni, ʻe fakahoko mai ia ʻi he hiva fakatahataha ʻa Haveluloto pea mo Fanga. Te nau ʻomai ai ʻa e ʻĀkeno kia kitautolu he efiafi ni, pea ko e faʻu pē mo eni ʻa Sē Sofele Kakala. Kole atu ke tau pasipasiʻi muʻa he fakatahataha ʻa Fanga mo Havelu. Mālō. ʻIo, tau aʻu mai eni ki he takai fakaʻosi ko ia ʻo e konga ʻuluaki ko ia ʻo e pō hiva. Ko hoko atu he hiva fakatahataha ko ia ʻa Haveluloto pea foki Fanga. Ka ko e faʻu pē mo ia ʻa Sē Sofele Kakala ko e ʻĀkeno. Kau hiva ia hoku loto pē mo fanga. Fai hiva ko Kevin Fauese, ka ko ʻetau MC pē foki ia ki he pō ni. Foki ʻAloisio, mālō e teuteu lahi, mālō e fua fatongia lelei. ʻI he taimi ni, te tau hoko atu ai pē ki heʻetau lea tokoni ʻo e pō ko eni, pea ʻoku ʻi ai e fakaafe ki he Taʻahine Taupoʻou, Sister Lupe Vea, ke fakamolemole ka ke meʻa mai muʻa ʻo tuku haʻatau tokoni ki he pō ko eni, mālō. Mālō ʻofeina. Kole pē ke u hūfanga he tala fakatapu kuo ʻosi fai mei muʻa ni. Kae ʻatā moʻoku ke fai atu ha lavelave ki he kiʻi kaveinga ʻoku fakakoloa ʻaki au ʻi he efiafi ko eni. ʻI heʻeku tangutu ʻo fanongo ki hoʻomou hiva, ʻoku ne fakamanatu mai kiate au ʻi heʻeku kei siʻi, ʻikai ke fuʻu kei siʻi ʻaupito, taʻu 16, 17. ʻI he efiafi Sāpate kotoa pē ʻi homau fāmili, ko e 8 efiafi kuo pau ke fai ʻemau fakafāmili. Mau ʻalu ʻi ʻIsileli, ʻosi ʻIsileli, hoko atu ki he tāpuaki, ʻosi pē ko e tāpuaki, mau lova ki falemā, kumi ha foʻi mā fakaefiafi, talatalanoaʻi mai ai he hala mo siosio taimi, 8 ki ʻapi ki he fakafāmili. ʻI he fakafāmili ko ia, ʻi he ʻosi ko e fakafāmili, ʻoku fofola e fala, kae fai e alea, ʻoku ʻomai ai e faingamālie kiate kimautolu fānau, ke mau lea atu ki heʻemau mātuʻa, ha meʻa ʻoku mau fiefia ai, pe ko ha meʻa ʻoku mau mamahi ai. Kae pehē foki ki he mātuʻa, ki heʻemau ongo mātuʻa ʻoku nau sio mai ʻo fakatonutonuʻi ha ngaahi fehālaaki ʻi he lolotonga e uike, pe ko e fakalotolahi ki ha ngāue lelei naʻa mau fai. Ka ʻi he efiafi Sāpate ko eni, naʻe kehe ia. ʻOsi ʻemau lotu, fakamālō mai e tangataʻeiki he lau e Losalio, pea kiʻi fakatonutonu siʻi faʻahinga ʻoku ou haʻu mei he fāmili tokolahi, fāmili toko 10, fānau toko 10, toko ono tangata, fā fefine, ko au ʻoku fika ʻuluaki. Ko e mātuʻa lau Losalio ko e fāmili tokolahi, ʻoku muʻomuʻa e faʻahinga, muimui atu e faʻahinga, hē? ʻI he ʻosi ko ia pea ne fai ʻene talatalaifale. ʻOku ʻoatu e kiʻi fakamanatu kiate kimoutolu, ki he taimi ʻoku tau hiva ai, ke feinga pē ke taha ʻetau hiva, pea tau hiva ke feongoongoi, fanongo ki he tokotaha ko ē he tafaʻaki. Lolotonga ʻene fakatokatoka mai ʻene lea, kolosi hake ʻemau fineʻeiki ʻo pehē mai, ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻoku ke toe mioʻi ai hoʻo lea. Fai mo ke lea hangatonu atu ka Lupe ke hiva fakasiʻisiʻi he ʻoku leʻo ua. Kau tama, ko ʻeku toki ʻilo ia he ʻaho ko ia, ko e 16 pe 17. ʻOku ou leʻo ua. Talu mei he ʻaho ko ia ʻikai pē ke u toe hiva au. Pea kapau te u hiva, ʻoku ou lamulamu pē ʻa hoku ngutu, ko hono ʻuhinga ke pehē pē ʻoku ou hiva, ka ko hono moʻoni ʻoku ʻikai ke u hiva. Ka ʻoku fiefia hoku loto he sio atu ki he tokolahi ʻa e toʻu tupu heni mo fakalotolahiʻi he mātuʻa ke fakaʻaongaʻi honau talēniti. Kau hiva, ko e ngāue maʻongoʻonga ia ʻoku mou fakahoko heʻetau hiva. Ko e ʻohake ʻa e fakavīkiviki mo e fakamālōʻiaʻi ʻa hotau ʻEiki ʻOtua, kae tautautefito ki he pō ni, ʻetau fakaʻapaʻapaʻi makehe ʻetau faʻē tapu ko Malia. Koeʻuhi pē ko e ngaahi ʻū ni lelei kuo ne fakaʻinasi ʻaki kitautolu mo ʻetau moʻui. Naʻe pehē ʻe Pope Francis, ko e mūsika mo e hiva, ko e taha ia ha meʻa lelei ki he ngāue fakaʻevangeliō ʻa e Siasi. ʻOku mou hoko kimoutolu ko e kau fakamoʻoni ki he folofola ʻa e ʻOtua, he ʻoku mou hanga ʻo fakamāfanaʻi ʻa e mafu ʻo e kakai, kae ke nau lava ai ʻo aʻusia ʻa Palataisi, tautautefito ki heʻetau ngaahi ouau lotu. Kae pehē foki ki he taimi ʻoku faingataʻa ai ʻa e fai fononga. Ko e hiva ʻoku ne hanga ʻo ueʻi ai e kakai tokolahi ke ʻohake ʻa e meʻa ko ē ʻi honau loto. Pe ko e ʻohake ki he ʻOtua ʻa e meʻa ko ē ʻi honau loto. Pe ko ha ngaahi manatu melie, pe ko haʻanau ngaahi aʻusia ʻi heʻenau moʻui. Fanongo talanoa ʻi kiʻi talavou, fai ʻene ʻeva fefine. Pea ʻoku ʻikai ke foki ke faʻa lava mahalo ia ʻo lea ʻaki e meʻa ko hono loto. Pea ne fakakaukau ke ʻalu ʻo faʻu haʻane kiʻi foʻi hiva. ʻOsi fakataha pē faʻu ʻene hiva mo e mali e tokotaha ia ko ē. Faʻu atu ki ai e foʻi hiva. Pe naʻe lōloa fēfē ʻene faʻu hiva he taʻemahino lahi mo. Ē? Ka ko e hiva ʻoku kau ia he meʻa ʻoku ne hanga fakamāfanaʻi hotau loto. ʻOku ou manatu au ki Jamaica. Ko ʻeku lea kotoa pē ʻoku talanoa fakatātā ki Jamaica, he naʻa ku ngāue ai mei he taʻu ʻe 15. Kimuʻa e misa, miniti ʻe 10 pe 15, ʻoku fai ʻenau praise and worship. They just sing choruses, pea mo e, kia kinautolu ʻo hangē ha uiui laumālie. Hē? Pea ʻoku nau charismatic foki e matakali ko ia, hē? ʻOku nau hiva, pea punopuna, pea taʻataʻalo honau nima mo e hā fua. Pea ʻoku nau ongoʻi ʻoku ʻiate kinautolu ʻa e laumālie ʻo e ʻOtua kimuʻa ʻa e misa. Ko e opposite ia ʻa Tonga ni, ko ʻetau ō mai ʻo tōlia, tau hū fakalongolongo mai, takitaha fai ʻene kiʻi lotu, ʻatolasio ki he ʻEiki. Taimi ʻe niʻihi ʻoku tātā mai ha kiʻi reflecting music in the background. Pea ʻoku tau ongoʻi tautolu ʻoku tau fakalaumālieʻia ai. Hē? ʻE kau Jamaica ʻikai. Kuo pau ke ke kiʻi ngaungaue ko ia. Hē? He ʻoku ou manatuʻi ʻa e fuofua misa ko ē ʻaʻaku ko ē ʻi Jamaica. ʻOsi ko ē misa ʻoku hū mai pātele ʻo pehē mai, Sister Lupe, what's wrong with you? Ko e hā e meʻa ʻoku fehālaaki mo koe, sister? Ko e pehē atu au, ko e hā e meʻa ʻoku fehālaaki mo au? You're just standing there like a statue. Ko ʻene, everybody was moving. So, ko e Sāpate leva hono hoko ʻoku ou fakakaukau ke u kiʻi ngaʻunu. Sai, ka ko e talanoa fakatātā ia ʻaʻaku fekauʻaki pea mo e anga ʻa e hiva mo e ngāue ʻoku mou fai ko e fuʻu ngāue fakamaʻongoʻonga ʻaupito ia. Hangē ko ia ʻoku tau maʻu he Fuakava Motuʻa, naʻe hiva nēkeneka mo kalanga fiefia, mo fakaʻapaʻapa lahi ʻa e kakai ʻo ʻIsileli ki he ʻOtua, ʻi heʻene hanga ʻo fakahaofi moʻui kinautolu mei ʻIsipite. Hā ia he tohi ʻa ʻEkisotosi, vahe 15, veesi ʻuluaki ki he 2, pea ʻoku pehē ni. Toki hiva ʻaki ʻe Mōsese mo haʻa ʻIsileli ʻa e hiva ni ki he ʻEiki ʻo nau pehē: Te u hiva ki he ʻOtua he kuo ne langilangiʻia lahi, ko e hoosi mo hono angi kuo ne laku ki tahi. Ko hoku mālohinga mo ʻeku taʻanga ʻa ia, pea kuo ne hoko ko hoku fakamoʻuiʻanga, ko hoku ʻOtua eni pea te u fakamālōʻiaʻi. Tohi ʻa Nōmipa, vahe 21, veesi 17. Maʻu ai e foʻi hiva ko e The Song of the Well. Hē? Pea naʻe hiva ʻaki e hiva ni ʻe ʻIsileli, tupu hake e vai keliē, mou hiva ki ai. ʻOku fakahā mai heni hono fakamālōʻiaʻi ʻe ʻIsileli ʻa e ʻEiki ʻOtua heʻenau nofo ʻi he toafa he taʻu ʻe 40, mo e ʻikai ha vai ke inu. ʻI he Fuakava Foʻou, ʻoku hā ai e hiva ʻa Malia. Maʻu ia ʻia Luke vahe ʻuluaki, veesi 46 ki he 55. ʻA e hiva fiefia ʻa Malia ki hono ʻEiki ʻOtua, ko e ʻuhinga pē, ko e ngāue fakaonopooni kuo ne lave ai ʻi he ngāue fakamoʻui ʻa hotau ʻEiki. Pea ne pehē, ne hiva fiefia ʻa Malia ʻo pehē, ʻoku fakavikiviki ʻa e ʻEiki ʻa hoku laumālie, pea ʻoku fiefia ʻa hoku laumālie ʻi he ʻOtua ko hoku Fakamoʻui. He kuo no vaka ʻe ia ʻa e vaivai ko ʻene kaunanga. Vakai, mei he ʻaho ni ʻe ui au ko e monūʻia ʻe he ngaahi toʻu tangata kotoa pē. ʻI he efiafi ni, ʻoku tau fakatahataha mai ki hono kātoangaʻi fiefia ʻa ʻetau Faʻē Tapu ko Malia, mo ʻene hāʻele hake ki hēvani. Pea ʻoku tau fakamālōʻiaʻi ai ʻa ʻene tokoni mo ʻene hūfekina kitautolu ki hono ʻAlo ko Sēsū, mo ʻetau ngaahi fiemaʻu he taʻu kuo maliu atu. Ko e fehuʻi eni, kāingalotu. Ko e hā ʻa kitaua ʻe fai ke meimei ofi atu ai ʻeta tōʻonga moʻui ʻi heʻetau Faʻē Tapu ko Malia? ʻOku ʻi ai e kiʻi ʻulungaanga ʻo Malia ʻe tolu pē pe fā te u lave ki ai ʻi he efiafi ni, heiʻilo naʻa tokoni ki heʻeta fai fononga. Ko Malia ko e fefine naʻe moʻui fakaongo, angavaivai, anga fakatōkilalo, tokanga ki he fiemaʻu ʻa e kakai kehe, pea ko e fefine naʻe tui ʻOtua. Ko Malia ko e fefine moʻui fakaongo mo anga fakatōkilalo, hā ia ʻi heʻene tali lelei e fakaafe ʻa e ʻOtua ke ne hoko ko e faʻē ʻa hono ʻAlo. Neongo naʻe ʻikai ke mahinoʻi ʻe Malia ia ʻa e meʻa lahi. Pea ko Malia ko e fefine naʻe tui ʻOtua, ʻene ʻiloʻi he ʻikai ke mahinoʻi ia ʻe Sōsefa e meʻa naʻe hoko ki ai. Ka naʻa ne tui fakapapau ʻe tokangaʻi he ʻEiki ʻa e meʻa kotoa ʻo fakatatau ki hono finangalo. Ko Malia naʻa ne tokanga maʻu pē ki he fiemaʻu ʻa e kakai kehe. Hā ia ʻi he mali ko ia ʻi Kena, tohi Kosipeli ʻa Sione, vahe 2 veesi 1 ki he 12. Naʻe sio atu pē ʻa Malia ia ki he palopalema. ʻA ia ko e foʻi palopalema, ko e uaine ni ka ʻosi. ʻI he culture ko ia, ʻoku hangē ʻoku ʻi anga fakatuʻa ka ʻosi e meʻainu pea mo e meʻakai, hē? ʻOku feinga Malia ke ne hanga ʻo haofakiʻi e fakamā mo e meʻa ko ē naʻe hoko. Fakalafilafi atu ki hono ʻalo, kole atu ki ai, kuo ʻosi e uaine. Pea neongo naʻe kiʻi taungutu ʻa Sēsū, ka naʻe fai ʻe Sēsū e meʻa ko ē naʻe talaange heʻene faʻē. Naʻe talangofua ki heʻene faʻē. Kāingalotu, anga fēfē leva ʻetau ʻomai ʻa e ngaahi ʻulungaanga ko ia ʻo Malia ki heʻetau moʻui fakaʻaho ʻi he fāmili? ʻUluaki, fānau. ʻOku fuʻu fiemaʻu ia ke mou moʻui talangofua ki hoʻomou ongo mātuʻa, mo kinautolu ko ē ʻoku nau tokangaʻi koe. Ka pehē atu he mātuʻa ke tuku hoʻo keimi ka ke ʻalu ʻo mohe, ke ke mālaulau hoʻo haʻu ki he ako he ʻaho ʻe taha. Pea ke talangofua mo angavaivai mo anga fakatōkilalo ʻo hangē ko Malia. He ko e meʻa ia te ke maʻu ai ha kahaʻu lelei. Faʻē, ʻofa muʻa, feinga ke ke fakaongo ki ho mali. Mo ke angavaivai, anga fakatōkilalo. Pea ka kole atu ho mali ke tuku hoʻo paepae, pea tuku. Ka ke meʻa atu ʻo mohe efiafi, ʻapongipongia, teuteuʻi ha meʻatokoni hoʻo kiʻi fānau, teuteuʻi kinautolu, kae ʻoua te ke ʻalu ange ʻo drop taʻehelu ange honau ʻulu ki ʻapiako. Ē? ʻIkai. Hao pē ʻa Maʻufanga mo Nukuʻalofa. Mahalo ko ʻeku sio ʻaku ko e fānau mei Kauvai mahalo. ʻE Tamai, kātaki pē muʻa, anga fakatōkilalo ange koe ʻo fai e fō he uike ni. He ko e meʻa ia te ke toki tui ai ki he meʻa ʻoku ou ʻuhinga ki ai faʻē, fakasiʻisiʻi e fakaʻuli noaʻia mo hoʻo fetongitongi ki he ngāue, he kuo kamata ke maʻu ia he momoko. Ē? Pea kapau ʻe toe taungutu atu Tamai, pea ke huaʻi atu leva e foʻi hiva, Siʻoto ʻofa Malia. Ē? ʻA ia ko e fanga kiʻi ʻulungaanga eni ʻo ʻetau faʻē tapu, ʻoku toʻo mai pē ʻa e kiʻi ʻihi ko eni, ke fai ha sio ki ai, pea ke tau feinga ʻi heʻetau moʻui fakafāmili, ke tau muimui atu pē ki ai. Ē? ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe perfect. Tau fehālaaki kātoa pē. Fakaʻosi. Naʻe pehē ʻe Pope Francis, ko e miusiki mo e hiva ʻoku totonu ke hoko ia ko e meʻangāue ʻoku ne fakaʻaiʻai ʻa e uouangataha mo e ngāue fakataha. ʻA ia ʻoku ʻalu fakataha eni mo e sinoti ko ia ʻa e siasi ʻoku lolotonga lele ko ē ʻi he taimi ni ʻi he synodality, ʻa ia kuo mei ʻosi ia mahalo ki ʻOkatopa pe ko fē. Ke tau luelue fakataha, ngāue fakataha, mo uouangataha, pea fakafanongo ki he tataki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, pea mo ʻetau faʻē tapu ko Malia, koeʻuhi kae malava ai ki he tokotaha kotoa pē ke tau feakoʻaki ʻiate kitautolu, pea mo lava ke tau mahinoʻi ai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua ki he siasi, mo ʻene ngāue fakamisiona ʻi hotau lotolotonga. Kāinga, ʻoku fuʻu fiemaʻu ia ke tau fakahoko ʻaki e meʻa ko eni ʻaki ʻa e loto ʻoku lelei mo haohaoa, ʻo hangē ko ʻetau faʻē tapu ko Malia. Ke tau kole ai pē ke ne hūfekina kitautolu ki hono ʻAlo, koeʻuhi ko e ngaahi ngafa ʻoku fakakoloa ʻaki hotau mā. Pea ke ta fakatokangaʻi ʻa hono fofonga ʻi hota kaungā fononga. Mālō, tuʻa ʻofa atu. Lea tokoni Fulia ne fakahoko atu ʻe Sisitā Lupe Vea, ka ko e fakaafe fakalāngilangi. Sai, fakamālō, fakamālō atu heni ki he fakalāngilangi, Sisitā Lupe Vea, ʻi he meʻatokoni lelei kuo lave ai e kau hiva ʻa e Palokia ʻAtonio Pātuʻa. Kole ke tau toe ʻoange muʻa ha pasipasi maʻa ʻetau fakalāngilangi. Fakalāngilangi kae ʻumaʻā mo Seniolo Lutoviko Fīnau pea mo e tauhi palokia, Nelina ʻIloni Mafi, ʻo lava e takai ʻuluaki ʻo e pō hiva fakalāngilangi ʻo e efiafi ni. Pea ko ʻene kakato ia e ngaahi kongokonga lalahi ʻo e misa ko eni naʻe hūfiaki e Pasilika Sangato ʻAtonio Pātuʻa. Pea naʻe toʻotoʻo mai ngaahi kongokonga lalahi ʻo e misa ke fakahoko ʻaki e pō hiva fakalāngilangi ʻo e pō ni. Ko e konga pē ia ʻo e fengāueʻaki vāofi mo fakataha ʻa e kōmiti hiva ke toe langaʻi hake ʻa e hiva, kae tautautefito ki he misa hūfi e Pasilika ki ha toe tuʻunga ʻoku toe maʻu lelei ange, ko e ʻuhinga ko e hanganaki mai ʻa e ngaahi fatongia hiva ʻamui ange. Te tau hoko atu leva ki he takai hono ua, ko e ngaahi hiva fili eni, kuo fili ʻe he ngaahi kau hiva takitaha ke nau fakahoko atu ʻi he takai ua. Te tau toe fakahokohoko atu pē ʻi he fakahokohoko tatau mo e takai ʻuluaki. Pea ʻoku ou kole eni ki he kau hiva fakatahataha ʻa ʻAtonio Pātua pea mo Sangato Visio Paulo, ke nau kamata mai ʻa e takai hono ua. Te nau hivaʻi ʻa e foʻi hiva ʻoku ui ko e Ave Maria. Pea tataki atu pē heʻenau faihiva Henry Burke. Mālō. Mālie ai, tau hiva foʻou. ʻAtonio Pātua, tau hoko atu ki heʻetau MC. Lahi atu kia Henry Burke, tataki mai e kau hiva fakatahataha ʻAtonio Pātua kae ʻumaʻā Visio Paulo. Kole ke tau hoko atu ai pē ki he kau hiva hono hoko. Kau hiva fakatahataha ia Sangata Sosefo, kae ʻumaʻā Pita mo Paula, Fasi mo e Afi pea mo Mataika pea mo Paho. Te nau hivaʻi atu ʻa e hiva ko ē ko e Malia ʻAsopesio. Pea ko e fasi ko eni naʻe arrange ia ʻe ʻEpalahame Hikuleʻo Taulua. Pea ko ia pē te ne fakahoko atu hono tataki ʻo e hiva ko eni. hiki ʻo e Taulua ē mo e kau hiva mālie ko ia Fasi, Mataika pea pehē foki ki Pahu. Hono hiva atu e Malia ʻAsopesio. Hiva fakatahataha ʻa Mataika, pea mo Fasi, pea mo Pahu, fakamālō lahi atu. ʻOatu foki e fakamālō heni, taumia ʻiate au ʻa e faihiva ʻa Mataika, ko Siaoneone, mālō e fai fatongia lelei, fakamālō atu kau hiva, mālō e ngāue lahi. Tau hoko atu he taimi ni ki he kau hiva fakaafe, Kominio Sino mo e Taʻataʻa, mo ʻenau foʻi hiva, ko e Sioto ʻOfa Malia. Kole atu ke tau pasipasiʻi muʻa e kau hiva ko eni nai. Ia, kau hiva fakaafe eni. ʻO nau teuteu maau kātoa mo e faihiva ko e punou eni kae kamata ʻa ʻenau hiva, ka ko e hiva fakaafe pea mo e Kominio Sino mo e Taʻataʻa. ʻIo, kau hiva fakaafe ia, Kominio Sino mo e Taʻataʻa. Mālō atu ki he kau hiva, mālō hono fakahoko ʻetau hiva. Ko e taimi ni te tau hoko atu leva ki he hiva fakatahataha ʻa Sopu, Halaʻovave pea mo Puke, te nau ʻomai ai e foʻi hiva ko eni ko e Ave Maria. Kole atu ke tau pasipasiʻi muʻa e kau hiva ko eni, mālō. Ko ia, ni ko ia ko e meʻa ne mou toki meʻa mai ai. Ko e hiva fakatahataha ʻa Sopu, Halaleva pea pehē foki ki Puke. Te nau toe hivaʻi pē hiva tatau ko ē mo e hiva he kau hiva kamata, ʻa e Ave Maria. ʻOku ʻi ai foki toe pē ʻetau hiva ʻe taha, pea tau aʻu ki he tōmui ko ia ʻo e polokalama ʻi he houa ni. ʻA ia ʻoku ou hangē ko ē ko ʻeku toutou vakai pē ki ai, faʻa ua maʻu pē, toko ua maʻu pē ngaahi faihiva. ʻA ia hangē kiate au ko e taha ki he kau hiva, pea tokotaha ki he kau ifi. Mateakiʻi pē fatongia. Ko e tokotaha Sopu Halaleva pea pehē foki ki Puke. Latu, fakamālō atu he tataki e hiva lelei he efiafi ko eni, fakamālō atu ki he kau hiva, mālō ʻaupito. Te tau fakaʻosi ʻaki ʻetau takai hono ua, ʻa e hiva fakatahataha ʻa Haveluloto pea mo Fanga. Ko ʻenau foʻi hiva, ko e Malia ʻImakulata. Kole atu ke tau pasipasiʻi muʻa e kominio ʻo Fanga pea mo Haveluloto, mālō. ʻIo, ʻe tau aʻu mai ia ki he ʻaofangatuku ʻetau polokalama ki he pō ni, ka ko e kau hiva ko ia fakatahataha ʻa Havelu pea mo Fanga. ʻA ia ko e hiva ko e Malia ʻImakulata. Ko e rearrange pē mo ia ʻe Sē Sōfele Kakala, ko e himi 119, tohi Vikia. Pea pehē foki ʻene rearrange mo ia ʻi he brass, ko Sione Iketau. Ko e lava kakato ʻetau pō hiva ki he pō ni, ko e hiva fakaʻosi. Fakamālō atu ki he kau hiva, Haveluloto pea mo Fanga, mālō e ngāue lahi. Pea mālō hono fakahoko lelei e fatongia. Ko ʻetau aʻu mai ia ki he fakaʻosinga ʻo ʻetau hiva, pō hiva ʻi he efiafi ko eni, takai fakaʻosi. Te tau hoko atu ai pē ʻi he momeniti ko eni ki heʻetau lea fakamālō, pea mo e aofangatuku, ʻe fakahoko mai ia ʻe Pātele Henelī Nailoni Mafi. Pea hili ia, ʻe kole atu ai kia Peni Vakaʻuta ke fakamolemole tataki ange ʻetau hiva tuku, pea tuku mai pē tāpuaki fakaʻosi heʻetau palokia. Mālō ʻaupito. Pātele Henelī Nailoni Mafi, ka ko e Pātele Tauhi Palokia ia Sangato ʻAtonio. Kole muʻa e faingamālie ko eni, pea moʻoku ke ʻoatu ha fakamālō. ʻUluaki e fakamālō, tau fakalāngilangi ʻo e pō ko eni, Sister Lupe Vea, vahevahe, māfana, ngaahi aʻusia loloto ʻi he moʻui, moʻui ʻa e fāmili. Pea mo e mahuʻinga ʻo e hiva, ki heʻetau ouau lotu fakasiasi, ke tala e kolōlia ʻo e ʻOtua. Mālō ʻaupito e tali ʻa e fakaafe mei he kōmiti hiva ʻa e palokia. ʻOatu ʻa e fakamālō ki he kau hiva ʻa e sino mo e taʻataʻa, ʻi hoʻomou tali loto fiefia ke mou kau mai ʻi he pō hiva fakalaumālie ʻo e hiki hake ʻo Malia. Mau lau koloa ʻi hoʻomou lava mai, tau feʻinasiʻaki ʻi he laumālie pea mo e fiefia ʻo e pō ko eni. Fakamālō atu Mōseniolo, lava mai, muimui mai pē he kau hiva ʻa e sino mo e taʻataʻa, poupou mai kiate kinautolu ki he ngāue fakalaumālie ʻoku tau fakahoko he pō ko eni. Siʻi kau hiva, fakamālō atu, kau faihiva, kōmiti hiva, mālō ʻaupito e ngāue lahi. Ngaahi uike kuo maliu atu, toutou ʻalu holo ʻetau ʻīmeili he ʻū meʻa kehekehe pē ia mo e ngaahi meʻa ke fakaleleiʻi. Ka neongo ia ko e pō ko eni, tau fiefia kotoa pē he kuo aʻusia hoʻomou taumuʻa. Hoʻomou taumuʻa ia ke fakahoko ha pō hiva fiefia, pea vahevahe ʻa ʻetau ngaahi hiva, tautautefito ki he hiva ʻo Pasilika, fai hano akoʻi, pea ke tau hivaʻi lelei, pea mo kei pukepuke ai pē ʻa e ngaahi hiva hotau falelotu. Ko e māfana ʻeku sio atu ki he fānau. Lau ia ʻa e kau saikolosia ki he ʻatamai pea mo e ʻulungaanga, ʻoku nau pehē, "I become what they told me, especially those who close to me." Te u hoko pē ki he meʻa te nau tala mai kiate au, kae tautautefito kiate kinautolu ʻoku nau ofi mai. Ko ia ai mātuʻa, ʻi hoʻomou taki hoʻomou fānau ke nau kau he hiva, te nau hoko ai ko ha kau hiva lelei ʻi he kahaʻu, ʻi he hiva ʻa e palokia. Tuku muʻa kau hiva, ko e pale ʻo e ngāue lahi, ke tau toe fai ha ngāue ʻoku toe lahi ange. Ko e palani fokotuʻutuʻu eni ʻa e kōmiti fāmili naʻe fokotuʻutuʻu ia ki he 2019. Ka naʻe ʻikai ke lava ha meʻa koeʻuhi pē ko e Kōviti. Ko e palani ki he Music Festival ʻe fakahoko ʻi Tīsema, ʻi he Sāpate kimuʻa ʻo e Kilisimasi, ʻa ia ko e Sāpate 22. Pea ko e Music Festival ko eni ʻe kamata ia he 4. Sāpate ko ia. Ko e 4 ki he 5, ngaahi polokalama ia ke organize ia ʻe he fānau ECL, ʻaki ʻenau Christmas Carol, pea mo ʻenau ngaahi hiva fakaKilisimasi. ʻI he 5 ki he 6, ko e Praise and Worship ia, ʻe teuteu ia ʻe he youth. ʻEnau ngaahi hiva fakavīkiviki ki he ʻEiki ʻOtua. ʻI he 6 ʻe fakahoko ʻa e benediction ʻi he siteisi ko ē te tau ngāueʻaki. Fakahoko ʻa e benediction ʻi he siteisi ko eni, ko e anga maheni pē ia he ngaahi festival ʻo e World Youth Day, ʻoku fakahoko ʻa e benediction between ʻi he ngaahi polokalama. ʻA ia ʻe fakahoko ia he 6. ʻOsi e benediction, maʻu leva e kiʻi meʻatokoni. ʻI he 7, ʻe fakahoko ai ʻa e hiva mei he ngaahi komuniō. 7 ia. ʻI he 8, ʻe fakahoko ai ʻa e kiʻi show ʻetau kau ifi kalasi ua. Mahalo pē ko ʻenau ʻuluaki foʻi fasi, pe ko e fasi pē taha pe ua, ka te nau fakaʻaliʻali. Pea ko e ʻosi ko ē fakaʻaliʻali ʻa e kalasi ua, ʻe hoko atu leva ke fakaʻosi ʻaki ʻa e show, ʻa e ifi lahi. Pea ʻoku kole atu ke tau kamata e teuteu. Ko e kōmiti ko eni ʻoku ʻamanaki ke ne fokotuʻutuʻu mo fakahoko e polokalama ko eni ʻe combine ʻa e fāmili Kalisitiane pea mo e kōmiti mūsika. Pea kuo pau ke rehearsal ʻa e kulupu kotoa pē, hoʻomou foʻi houa, ʻaʻahi atu e kōmiti ʻo sio pe ʻoku sai, ngaahi meʻa pē ʻoku fiemaʻu ke filifili ke sai, pea kapau ʻoku fakatamulu ʻe tuku. ʻA ia ʻi heʻene pehē, ko ʻetau kiʻi polokalama ia, ʻoku ui ia ko e Synodal Festival ki Tīsema. Tala e kolōlia Kilisimasi, ka ko e ngaahi hiva Kilisimasi pē. Ko ia ʻoku ʻoatu ʻa e fakamālō kiate kimoutolu, hono kātoa, ʻa e ngaahi teuteu kotoa pē naʻa mou fakahoko. ʻI hono teuteu ʻetau hiva, pea ʻoku fakafiefia, ko e ʻaho ko eni, ko e lēsoni ua he ʻaho ko eni. Fakamanatu he ʻipiseli ʻa Paula kiate kitautolu, ke ʻoua te tau faʻa konā, he te ne tataki kitautolu ke tau moʻui fakalusa. Hiva ha ngaahi saame. ʻOku ou tui kimoutolu naʻa mou ʻā, talamai hiva ha ngaahi saame. Pea ʻoku ou tui ko e fiefiaʻanga ia ʻo ʻetau pō hiva he efiafi ko eni, ʻoku tau fakatātā pea tau hiva māfana e ngaahi saame. ʻOmi ai ha ngaahi loto ʻoku lelei mo ha loto māfana, ke fai ʻaki e ngāue ʻa e ʻEiki. Mālō ʻaupito, tuʻa ʻofa ʻeiki atu. Meʻa fakamālō ʻi mo Fata Heneli Nailoni Mafi. Ka tau hoko atu eni ki he himi tuku. Ko e Faʻē Tapu, tataki pē ia ʻe Peni Makaʻuta. Tau lotu. ʻOku fiefia mo nēkeneka hoku laumālie ʻi he ʻEiki ko hoku ʻOtua, he ʻoku ne fai meʻa fakaofo. Tamai, ʻoku mau fakafetaʻi he ʻaho fakakoloa, mau kātoangaʻi he ʻaho ko eni, ʻi he pō hiva fakalaumālie, kātoangaʻi ʻo e hiki hake ʻo Malia ki hēvani. Pea ʻoku mau lau tāpuaki ai koeʻuhi ko ʻene hūfaki māʻoniʻoni ʻoku fai ki he ngaahi komunio kotoa pē ʻo e palokia. Fakafetaʻi Tamai ko e ngāue mālohi mo e tō kakava ʻoku fai he kau faihiva, pehē ki he kau hiva ki hono teuteu e ʻaho ko eni. Mau fakafetaʻi koeʻuhi ko e koloa ʻoku tō mai mei he Taʻahine Tāupoʻou, ke tokonia e ngaahi fāmili he fai fononga ʻoku mau fai ʻi taimi. Tataki ai pē ʻa kimautolu pea ʻomi ho Laumālie ke nofoʻia ʻi he loto e kau hiva, ke langa mo lalanga ai pē ʻa e feʻofoʻofani pea mo e taha ʻi he ngāue fakataha ʻoku mau fai ki hono langa hake ʻa e hiva, koeʻuhi ko e litusia ʻo e ʻEukalisia. Tamai, kapau ʻe ʻi ai haʻamau tutuku, mau tutuku mo e ʻAfiona, taki kimautolu ki homau ngaahi ʻapi takitaha, aʻusia e ʻaho ʻapongipongi na, pea mo e ngaahi palani kotoa pē ʻoku fokotuʻutuʻu ki he kahaʻu, ke mau aʻusia ʻa e ngaahi taumuʻa. Ko ʻene hūfanga ʻia Kilisitō ko hotau ʻEiki. Tauange ke ʻafio ʻiate kimautolu ʻa e ʻEiki. Tauange ke hifo mai kiate kimoutolu ʻa e tāpuaki ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mālō. Tāpuaki fakaʻosi ia pea mo e tauhi palokia ko ia ʻo Sangato ʻAtonio Pātua, Pasilika, ka ko Fata Heneli Nailoni Mafi. Pea, kae kehe, ko e lava ʻetau polokalama ko ē ki he pō ni, ʻa ia foki ko e polokalama ko ē pō ni ko e pō hiva ʻAsopesio ʻo Malia, ʻa e palokia Nukuʻalofa. ʻA ia naʻe konga ua, ko e konga ʻuluaki ko e hiva misa, pea ko e konga hono ua ko e hiva ʻanitema pē ia, pea ko e hiva ʻAsopesio. Pea, ne kau mai ki ai ʻa e kau hiva fakatahataha ʻa Kolofoʻou, ʻo Kolofoʻou, Longolongo, pea pehē foki he kau hiva ko ia ʻa Fasi, pehē foki Mataika, pea mo Pahu. Pea ne kau mai ki ai mo e kau hiva fakaafe, Kominio Sino mo e Taʻataʻa. Pehē foki ki he hiva fakatahataha ʻa Sopu, Halavave, pea pehē foki ki he kau hiva mei Puke, ne nau fakatahataha mai, ʻa ia ko e kakato ia ko ia ʻa e palokia Nukuʻalofa. Pea ne fai mo e lea tokoni, fakahoko pē ia ʻe he fakalāngilangi ʻo Sisitā Lupevea. Pea pehē foki ki he ngaahi lea fakamālō, ne fakahoko pē ia ʻe he tauhi palokia, ka ko Fata Heneli Nailoni Mafi. Pea ʻi heʻene pehē te mau tatau atu mei heʻetau polokalama ko e pō hiva ko ia, ʻa e pō ni, ko e pō hiva ʻAsopesio. Ka kimuʻa ke mau tatau atu, ʻoku ou fiefia ke u fie fakahā kinautolu ko ē ne mau kaungā fai fatongia ko ia ʻi he pō ni, ʻi he vaʻa faitā naʻe ʻi ai ʻa Filia Paea, pehē foki kia Uepi Lea Junior, pea mo Pita Takafua. Pea ʻi he tokotaha ko ē naʻa ne fakatahataha ʻetau pēsi ko ʻAlipate Kisina Junior. Pea mei he falelotu Sangato ʻAtonio Pātua mei Pasilika Nukuʻalofa, ko au Lisiate Tanatohi. Mou meʻa ā.